Te dia djawe nan a kumsa proseso pa bai Raad van State trobe patras di lomba di pueblo, patras di lomba di Parlamento, sin bin bisa nos kiko kiko e kalkulashonnan ta, kiko a resultá di e puntonan ku ainda mester keda negoshá. Nan a ignorá Parlamento. Pasobra konkretamente nos a duna tarea no gobierno na aña 2023 pa bai sigui negoshá, pero nos no a duna nan lus berde pa negoshá kiko ku ta, kon ku ta i pa yega na algu manera nos tin awor riba mesa. No, Parlamento a presentá moshon pone e kuadro dentro di kual gobierno por i mag bai negoshá. Anto ami por bisa pueblo ku loke tin riba mesa no ta kumpli ku e kuadro ei ku anos komo parlamento a fiha pa gobièrnu. I e no tabata konta pa gobièrnu gabinete Wever-Croes no, Croes so, paso gobernashon ta un kontinuashon. Tanten ku no a bin un otro moshon, gobièrnu aktual tambe tin e deber di kumpli ku loke gobiè loke parlamento a duna komo instrukshon. Di dos biaha pa loke ta trata Hoffa, gobièrnu di Aruba skondi ta sigui ku di dos proseso. Awor nan a duna lus bèrdè pa bai Raad van State kuné. Anto mi pregunta ta, un falta di rèspèt a tene kuenta ku loke por ehèmpel frakshon di mep a trese padilanti komo puntonan ku ta asina krusial i asina en kontra di nos status aparte, manera ku tin kosnan den e Rijkswet Hoffa ku ta kontra nos konstitushon, ku ta mina outoridat di parlamento, ku ta duna e outoridat di desishon na Hulanda, algu ku nos no kier. A tene kuenta ku e aspektonan aki? A tene aspekto, a tene konsiderashon ku e aspektonan ku vakbondennan a presentá den nan karta di òktober 2025? A tene kuenta ku esei? A tene kuenta ku e die, mas ku 10,000 firmante ku a firma ku nan ta kontra di Hoffa i pa ki motibunan? No, un falta di respet ta sigui continua. Un falta di responsabilisacion di parti di gobierno ta continua. Un falta di respet na tur e firmantenan, un falta di respet na vakbondennan. Pasobra reunion den sala di parlamento, no obstante cu e vakbondennan a bisa cu nan no por ta ei presente, voorzitter di parlamento a habri esaki cera e bek. Te dia di awe e no a yama e reunion bek. Desionan, no solamente Parlamento no ta funcionando debidamente, pero e responsabilisacion di parti di Gobierno ta laga hopi di desea.